Suhu yang sangat dingin dan lapisan es yang tebal membuat penjelajahan menjadi sangat berbahaya. Meskipun tidak menemukan daratan Antartika yang padat, Cook berhasil menemukan beberapa pulau di sekitar kawasan tersebut, termasuk Kepulauan Sandwich Selatan dan Georgia Selatan. 4. Catatan dan observasi, Cook mencatat pengamatannya dengan rinci, termasuk kondisi cuaca, fauna, dan formasi es. Dia juga mencatat bahwa tidak ada tanda-tanda keberadaan benua besar di selatan seperti yang diperkirakan oleh banyak orang Eropa saat itu.